Yes, biraba ibyuya nyamuneka ibibaye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku kibuga cy'imirwano ni zimwe mu nkuru zikomeye tugiye kuba dukomozaho tuva imuzi n'ibuzingo muri aya manywa. Muraza kunyemera rero tugaruke gato ku kijyanye na drone cyangwa se indege y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC imaze kurasirwa iminembwe. Si byo gusa kandi nyamuneka uwitwa Tshisekedi i Kinshasa ashobora kwicwa. Ndagasubiramo aka kantu, uwitwa Tshisekedi Chilombo nyamuneka ashobora kwicwa. Impamvu y'ibi byose nyamuneka amakuru turayazanye. Murabizi ko hari abajenerali by'umwihariko bakomeje kugenda bafungwa i Kinshasa. Amakuru y'ingenzi amaze kutugeraho harimo abamaze gutoroka gereza by'umwihariko nkuru ya Ndoro i Kinshasa, kandi nyuma yo gutoroka iyi gereza ngo basese urwandiko rukomeye cyane muri gereza yuko uwitwa Tshisekedi Chilombo bitari bumugwe amahoro. Bishatse kuvuga yuko rero nyamuneka uyu mugabo ashobora kuza by'umwihariko kuba yagirwa nabi ku buryo bukomeye cyane, akaba yaza kugirirwa nabi rero na bamwe mu bo yari yaramaze kuba ata mu mbuto. Bivugwa ko bari bakurikiranweho ibyaha bikomeye cyane by'umwihariko birimo n'ibyaha byo gushaka guhirika ubutegetsi cyangwa se guhirika umukuru w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu baturutse rero barimo uwitwa General Christian Kiwesongesha, muramuzi uyu nguyu yigeze kuba umukuru w'ingabo cyangwa se umugaba mukuru w'ingabo ku butaka by'umwihariko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu General Christian Kiwesongesha rero nawe ngo akaba akurikiwe ibyaha bikomeye tugiye kubabwira ndetse n'uburyo yatoretsemo, uburyo operation yagenze byose turaje tubibavire imuzi n'imuzingo. Murabizi neza yuko nyamuneka yagombaga kuva muri gereza yari arimo akimurirwa mu yindi gereza, ikaba rero ari gereza nkuru ya Kinshasa ifungirwamo bamwe mu basirikare bibikomerezwa. Turazaye na kubyinjiramo tubapdating ndetse amakuru yamaze kujya hanze arakomeye nyamuneka, arakomeye ku rwego by'umwihariko mutakiyumvisha. Turaje tubibabwire minota mike cyane, tubabwire uko situation ihagaze ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyamuneka nanone kandi ibintu bihinduye isura mu mujyi wa Uvira, inkuru zikomeye zitugezeho, ibintu byakaze Uvira. Nyamuneka urugamba rwamaze kuba ruba urugamba, amasasu menshi mu bice bigiye bitandukanye arimo arumvikana mu buryo bukomeye cyane. Ni zimwe mu nkuru zikomeye cyane tugiye kuba dukomozaho tuva imuzi n'imuzingo, zimo zaturuka mu bice by'umujyi wa Uvira. Ibyo si byo gusa kandi nyamuneka iri kuva mu mujyi wa Uvira, nyemera nkubwiye yuko uwitwa Perezida Ndayishimiye yavuze andi amagambo ateye ubwoba. Uyu Ndayishimiye rero yongeye by'umwihariko gukora ibara, by'umwihariko yongeye gukora by'umwihariko ibintu bikomeye cyane, avuga amagambo ateye ubwoba ku gihugu cy'u Rwanda, ndetse ibi nabyo bigaragaza neza yuko ivumbi rishobora kuba rigiye kongera gutumuka hagati y'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi, kuko ntabwo ibi u Rwanda nabyo rushobora kuza kubyihererana. Imiryango mpuzamahanga yatitiye ibintu byakaze bigendanye n'amagambo by'umwihariko atangajwe na Perezida Evariste Ndayishimiye w'igihugu cy'u Burundi. Turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'imuzingo, tugere updating mu bitayari tubabwira uko situation ihagaze. Moto Izobela, umuriro watse mu bice byo bunara ya Kivu y'Amajyaruguru, mu bice byano muri teritwari ya Masisi. Nyamuneka turaza kwinjira mu nkuru zikomeye kandi ziguturuka muri teritwari ya Masisi, tubabwire uko situation ihagaze mu buryo bukomeye cyane. Ariko kandi nyamuneka usibye kuba imirwano muri Masisi yakomeje guca ibintu, ni mu bice byano muri Gahira ndetse kandi n'ahitwa za Muheto, aho hose muri teritwari ya Masisi. Indi nkuru ikomeye cyane itugezeho ni ingabo z'u Burundi ziyongere mu bibogobogo nyuma yo gutsindirwa kuri Puwezero, ngo amakuru rero akaba yemeza yuko ngo isaha n'isaha urugamba rushobora kuba rugiye gukomera by'umwihariko mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu gice cya za Puwezero. Kivu y'Amajyaruguru rero imirwano ikomeje guteza impunzi ibibazo bikomeye cyane, n'ubutabazi
bati nyamuneka ibintu byakaze muri Kivu y'Amajyaruguru, ibi nabyo turaza kuba tubikomozaho. Ati barashaka kudutesha gakondo yacu, barashaka kutwirukana mu bice twebwe abakurambere bacu bavukiyemo, ariko ibyo ngibyo ntabwo tuzabyihanganira. Abo ni abanyamulenge nyamuneka amaze gutakamba bavuga ko ngo bataza kwihanganira ibikorwa by'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC iri gufatanyamo n'abarundi byo gushaka kuba babakura ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byose 5 kuri 5 di muri tayari mu minota mike cyane tubibagezeho mu buryo bwihuse. Bibutsa ko turi ku itariki ya 20 z'ukwa 10 z'ukwa mbere 2026. Ntabwo ndi butinde rero, reka mbanze ninjire muri no nkuru. Igihugu cy'u Burundi yamaze gukanga bikomeye, nyamuneka yamaze gutera ubwoba ndetse n'urushishoro rukomeye cyane ku mvugo zimaze gutangazwa. Iyi nkuru ninyivamo unyemerere gato tugaruke kuri coup d'etat, by'umwihariko Kinshasa yamaze kuba ihagarika imitima ya benshi ndetse n'urupfu rushobora kuza kuba uwitwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo, perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu mvugo zikomeje guteza impungenge rero mu rwego mpuzamahanga, perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yongeye kwijandika mu magambo yuzuyemo ibinyoma karundura, aharabika u Rwanda ku mugaragaro mu buryo unyuranyije n'ukuri kwemezwa n'ibimenyetso bifatika. Ibi yabikoze rero yirengagije ku bushake bw'amateka n'imiterere nyakuri y'ibibazo byo mu karere, anagerageza guhuza umutwe wa Red Tabara na AFC M23 ndetse n'ingabo z'u Rwanda. Ibi bikunze kuganirwa kure ndetse bigakurikiranwa ndetse ibi bikaba ari biri mu biri gutiza ibibazo by'umutekano w'akarere. Iyi mvugo ya perezida Ndayishimiye rero igaragaye nk'igikorwa kigamije guhisha ukuri ndetse no kugoreka isura y'u Rwanda, kugoreka isura y'u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga, mu gihe ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikomeje gufata indi ntera kandi bifite imizi izwi kandi isobanutse, yagiye isesengurwa n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'impuguke zikurikirana hafi ibibazo by'akarere k'ibiyaga bigari muri rusange. By'umwihariko rero perezida w'u Burundi yirengagije ku bushake ubufatanye buzwi hagati y'ubutegetsi bwe n'ingabo ze ndetse n'imbonakure, ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC n'imitwe yitwaje intwaro irimo FDLR, umutwe ugizwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Uyu mutwe rero umaze kwinjizwa mu nzego za gisirikare za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'iz'u Burundi. Iyi mikoranire rero imaze kugaragazwa inshuro nyinshi n'impuguke mu by'umutekano kandi ukomeje kuba umwe mu mpamvu nyamukuru zituma intambara ndetse n'ubwicanyi bikorerwa abasivile mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birushaho kugenda bifata indi ntera. Ndayishimiye kandi yagaragaje gushinja u Rwanda uburyo bugaragara nk'amayeri mu bya politiki agamije kuyobya uburari, aho ibihugu bimwe na bimwe bihitamo gushinja amahanga kwirengagiza inshingano bafite mu gukemura ikibazo cy'umutekano n'ubwiyunge bw'abaturage. Ibi kandi bigaragaza mpuzamahanga agenga imikoranire y'ibihugu, by'umwihariko ihame kutabangamira umutekano w'ibihugu by'ubumwe bw'Uburayi, mu gihe amahanga rero akomeje gushakishakariza inzira ibiganiro, ubwumvikane n'ubufatanye bushingiye kuri isesengura ridaheza, amagambo yuzuye ibinyoma n'ibirego bidafite inshingano akomeje kubangamira iyo nzira ndetse anongeraho umwuka mubi mu karere kamaze imyaka myinshi kabangamiwe n'intambara n'ingaruka zayo zikomeye mu buryo bukomeye cyane. Ni muri urwo rwego rero isi isabwa kudapfukamira ukuri, ahubwo igashingira ku bimenyetso bifatika n'ibisesengura ryimbitse kugira ngo amajwi rusange yo kwigarura amahoro arambye n'umutekano usesuye mu karere k'ibiyaga bigari uboneke. Birumvikana yuko rero ibintu bitoroshye habe namba. Ikindi kandi gikomeje kugenda kigaragara by'umwihariko cyamaze kuba ikibazo gikomeye cyane, Kinshasa
ibintu byakaze. I Kinshasa ibintu bihinduye isura. I Kinshasa ibintu bikomeje kuba ibindi bindi. Impamvu nkubwira ibi ku bijyanye na Kinshasa kugeza magingo aya, hari amakuru rwose amaze kungeraho adasanzwe agaragaza ko nyamuneka ivumbi rishobora kuba rigiye gutumuka Kinshasa. Impamvu nkubwira nti ivumbi rishobora kuba rigiye gutumuka Kinshasa, nuko mu bice by'umwihariko byari birimo ingabo zikomeye za FARDC ndetse zigeze no kugira inshingano zikomeye, bamwe muri bo bamaze gutorotswa ndetse bakaba batorokejwe n'abasirikare bavuga bakomeye bacungaga gereza nkuru ya Ndoro. Ibi rero bikaba bimaze kugaragara, ariko abamaze kumenyekana ndetse n'abamaze kujya hanze ni abarimo Christian Kiwewe Swangesha wigeze kubaho umugaba mukuru w'ingabo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu nguyu amaguru yamaze kuba ayabangira ingata, yamaze kuba atoroka ku rwego ruri hejuru. Abandi by'umwihariko ni abarimo ariko abandi ndabona amazina yabo batari bayatangaza neza, ariko nabo barahari. Abo bose rero bamaze kuba amaguru bagenda bayabangira ingata mu buryo navuga ko budasanzwe. Ibi rero bikaba bigaragaza ko nyamuneka uwitwa Tshisekedi ashobora kuza guhura n'ibibazo. Aba rero bakimara gutoka basize akandiko gakomeye cyane bavuga ko mu gihe by'umwihariko ubutegetsi bwa Tshisekedi butakorohera bamwe mu bo bafunze bazira ubusa, bazira ngo gushaka kugambana igihugu ndetse no kugirika, uwitwa Tshisekedi Tshilombo ashobora kuza guhura n'akaga gakomeye cyane, karimo kuba rwose nyamuneka ashobora kuza kwatakwa mu buryo navuga ko budasanzwe, ashobora kuza kwatakwa mu buryo bukomeye cyane. Izi ni zimwe mu nkuru zikomeye rero zikomeje kugenda zigaragaza ndetse zamaze no kugaragaza ko mu gihe ibi bizaba bikomeje, uwitwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ashobora kuza kwicwa mu buryo atazi ndetse budasobanutse. Ibyo biri kugenda bigaragara mu buryo bukomeye cyane. Nyamuneka narababwiye nti uwitwa Tshisekedi Tshilombo ibyo azabona azabitegurishe amaboko yombi, by'umwihariko muri rusange, kuko ntago bamwe bo bahanganye boroshye kandi bafite gahunda n'umugambi ukomeye wo guhangana n'ubutegetsi bwo witwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Uvira rero mu rujijo rw'umutekano, abantu benshi bishwe barashwe mu buryo bukomeye cyane. Amasasu rero yarayumvikanye mu mujyi wa Uvira, ntimuze kugira ahandi muyabariza, ahubwo nyamuneka muze kuyabariza hano. Ndaje mbabwire byinshi ku bijyanye n'umujyi wa Uvira kugeza magingo uri kuyoborwa na FDLR Wazalendo ndetse n'ingabo za FARDC. Mu ijoro ryo kuwa mbere rishyira kuwa kabiri tariki ya 20 z'ukwa mbere 2026, umujyi wa Uvira mu ntara Kivu y'Amajyepfo wongeye kwibasirwa n'ibikorwa by'umutekano byibasiye abaturage, ihungabana rikomeye. Amakuru yizewe rero aturuka muri uriya mujyi avuga ko abantu 5 barashwe bagahita basiga ubuzima aho ngaho, abandi bagakomereka, bamwe bakaba barakomerekejwe bikabije. Ibi byabaye rero mu gihe ingabo za FARDC zifatanyije n'imitwe ya Wazalendo na FDLR zari ziri mu bikorwa bivugwa ko ari byo gusahura imitungo y'abaturage mu nzu zabo. Mu gihe kandi rero abaturage bari bamaze kuryama, humvikana amasasu yasize abantu benshi mu bwoba n'agahinda gakabije. Kuva ingabo za AS M23 ziviriye mu mujyi wa Uvira mu ijoro ryo kuwa gatandatu w'icyumweru gishize, umutekano w'uyu mujyi wahise usubira inyuma bikomeye. Icyuho cyasizwe n'ingabo cyahise cyinjiramo ingabo za leta zigizwe na FARDC, Wazalendo ndetse na FDLR, ariko kugarura ituze zatangiye ibikorwa byibasira abaturage n'imitungo yabo ku munsi zahageze. Amakuru aturuka mu baturage agaragaza ko gusahura byahereye ku mutungo w'abantu ku giti cyabo bikagera mu bigo bikomeye bya leta, ibintu byakomeje gushimangira impungenge z'abaturage ku hazaza umutekano wabo. Hari n'amashusho rero yashyizwe ahagaragara ku mbuga nkoranyambaga, Wazalendo bikoreye ku mitwe ibintu basahuye birimo ameza,
matela n'ibindi bikoresho by'agaciro. Umwe mu baturage rero mu mujyi wa Uvira waganiriye n'igitangazamakuru cyacu, twatangiye kubona ituze n'umutekano wa AFC M23. Ibyo ni byatangaje ko iri muri uno mujyi, ariko kuva ingabo za leta zinjiye umutekano warushijeho kuzamba burundu, ndetse kandi biyumira kumera ari nk'ingabo z'abarundi. Yakomeje agira ati mu ijoro ryakeye abantu 5 bararashwe barapfa, abandi barakomereka. Ubu nta buri kwitabwaho mu bitaro, kandi abari kwitabwaho muri ibyo bitaro nabo ntabwo bameze neza, bari mu kaga. Icyifuzo cyacu ni uko M23 yagaruka mu mujyi wa Uvira igakurikirana ubujura bwakomeje kugenda butuma umutekano ukomeje kuzamba. Ibi byose rero biragaragaza ko umujyi wa Uvira ukomeje kubaho mu mwuka mubi w'umutekano, aho abaturage bakomeje kwishyura igiciro cy'imirwano n'amakimbirane ya politiki n'igisirikare. Abenshi bemeza ko hatigeze igikorwa byihuse kandi gifatika. Ingaruka rero z'ibikorwa zishobora kuza kuba by'umwihariko mu gice cy'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu bice by'umujyi wa Uvira. Nka data umubare w'abishwe ndabona ukomeje kugenda wiyongera. Ndabona umubare w'abishwe ukomeje kugenda wiyongera. Amakuru yizewe rero aturuka mu mujyi wa Uvira mu ntara Kivu y'Amajyepfo aravuga ko umubare w'abantu bishwe uri kwiyongera mu buryo bugaragara, buri kurushaho gukaza umwuka w'ubwoba n'umutekano muke mu baturage. Ni amakuru rero ya mbere yatangajwe, havuga ko hapfuye abantu 5. Icyakora amakuru akemeza ko inzego z'umutekano zapereje zigasanga umubare w'abishwe urenze 10. Cyakorwa iperereza rero by'umwihariko kugira ngo bashakishe indi mirambo kugira ngo baze kuyibona, ariko imibare y'abishwe irarenga 10. Ibi bibaye nyuma y'uko umujyi humvikanye amasasu menshi muri iri joro ryakeye, bivugwa ko yaraswaga n'ingabo za FARDC ku bufatanye na FDLR n'imitwe ya Wazalendo. Mu bamaze kumenyekana rero bishwe harimo umugabo wo mu bwoko bw'Abafulero witwa Kaduya, wari umushoferi wiciwe mu gace ka Mbulungu ashinjwa gukorana n'umutwe wa M23, nubwo nta bimenyetso byigeze bitangazwa na FARDC byemeza ko ibirego abishinzwa. Undi wishwe rero bamwita Mayele, warasiwe ahitwa Kavimvira. Hari kandi n'undi wiciwe muri karitsiye ya Nyamiyanda, mu gihe amazina y'abandi benshi ataramenyekana. Aya magambo rero abaye mu gihe aya mahano abaye mu gihe umujyi wa Uvira ugenzurwa n'ingabo za FARDC, FDL ndetse na Wazalendo, nyuma y'uko AFC M23 yuvuyemo mu ijoro ryo kuwa gatandatu w'icyumweru gishize. Abaturage bavuga ko rero ibi bikorwa by'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta bidashobora guharanirwa, bigasaba ishyirwaho ry'umutekano urambye. Bamwe mu baturage rero baragaragaza ko mu gihe M23 yagenzura uyu mujyi bari bafite amahoro n'umutekano, nyuma yo kwigarurira by'umwihariko ibice bigiye bitandukanye. Tariki 9 z'ukwa 12 2025 bavuga ko igitutu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyatumye M23 iwuvamo mu rwego rwo gushyigikira ibiganiro by'amahoro, ariko ingaruka z'icyo cyemezo zikaba zikomeje kugenda zigaragara ndetse ziniyongera. Umwe mu baturage rero muri uyu mujyi wa Uvira: nta mutekano dufite, birasaba kuba abantu barinda kuva mu mazu. Yakomeje agira ati niba M23 yadukundiraga ikagaruka mu mujyi wa Uvira, ibyo ntibiri gutangazwa n'uwo muturage kuko ibintu byamaze kuba bibi cyane. Usibye ubwicanyi rero, ingabo za FARDC na FDLR zigushinjwa kandi gusahura imitungo y'abaturage, kwiba ndetse no gusenya ibikorwa remezo mu bigo bya leta ndetse n'abikorera ku giti cyabo byakoreraga muri Uvira. Ibintu bikomeje rero guhungabanya bikomeye ubukungu ndetse n'imibereho. Abaturage rero barasaba ubutabazi bwihuse, ishyirwaho ry'umutekano uhamye ndetse n'ibikorwa by'iperereza ryigenga ku byabaye, by'umwihariko nubwo biri kuvuga ko ibi byose babimenyera, ariko FARDC ntigire icyo yabikoraho. FARDC ntigire icyo yabikoraho kabisa. Yes, birumvikana yuko rero nyamuneka ibintu bikomeje kuba bibi cyane, ivumbi rikomeje gutumuka ndetse icyitwa imirwano ikomeje kugenda iba mbi cyane. FARDC rero nyamuneka
ikomeje kugenda ihura n'akaga gakomeye cyane. FARDC ikomeje kugenda ihura n'akaga gakomeye cyane, ikomeje kugenda ihura n'akaga gakomeye, ikomeje kugenda ikora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi, bishobora no kuza gukomeza guteza ikibazo gikomeye cyane muri rusange. Ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bishobora kuza gukomeza guteza ikibazo gikomeye cyane muri rusange. Ndabona amakuru ari menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diporomasi. Ndabona ari byinshi cyane bikomeje kugenda bivugwa mu buryo navuga ko budasanzwe. Yes, tugiye kuvuga bwa kera bugake rero, reka tubashimire dusore isanga.